le talaave i aso taitasi. Manuia tele au faiva alofilima aemaise o lau tapuaiga Samoa. E taua lou malamalama lelei i aiaiga ma tulaga manaomia mo le faaooina atu o le eletise i lou maota po o le pisinisi. O lau tusi, ui kia uma longolongo. Ua uma, koe a le eletise. O ina ua alofa. Ua e la fai moli fai laisene. I faapea fekaikai ua so sisi ngā mea. Leai, na fai moli e fai lona laisene e faataga i lalo o le Tulafono o le EPC. Tausaga pe vika o galuega tau eletise. O mea fai pe vika. No permit, no power, brother. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le 655 o po o le 65547. E taua lou. Ia, e fiafia foi te faatalofa atu i lenei itula o le taeao, ia o le taeao nei o le aso 30 o Iulai tausaga 2019, le taeao nei o le aso Lua, ia i matou nei Samoa, ia le matou faasalalau sao atu lava i nei i Falelauniu, i nofoaga tama aulei ma teine aulei. Lea ua tulai mai le tatou taimi ua toe 27 minute, ia o le ta lea o le itula 9 i inei Samoa. Pese na pei o le faafofoga mai ai, le aso faafofogaina atu e tamaitai o Mary Titan fai mai, I worship you Lord. Ia tausia ia ao a o loo worship a le tamaitai o Mary i le taimi nei. A ia alisi mai ai pea le o worship a Mary ia a na malia lana pese ia e aoga foi ia tatou a e sao ai le tala a le isi faifeau na aua le faia le mea lea e te fai atu e fai. Ae o le a foi saoga ui afioga nei. Ia, lea ua taamata atu foi le tatou taeao manuia ma le Lopei le taeao lenei. Oh, ka e toulu lava timuga mo lou silafia, o lea ua toulu timuga. Ae lea ua faatalofa atu i le tamaitai o Fresh Murray. Malo soifua Fresh. Yeah, good morning, good morning, good morning, Mr. Gago. Ia, o le faatalofa i lenei taeao matagofie, faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua e ui ina vaaia le louloua o le tau, leai se isi e mafai ona tu ma tetee ia suiga o le tau e pei ona i ai lenei vaitau, ia amata mai lava i le vaiaso ua mavae, ia lea faasolo mai lenei vaiaso. A pei ona fai atu o le mea lelei ai, ia lou fai ma e faafofoga mai i tatou tala tau, ia e te silafia ai foi ma faagasolo ai au fuafuaga. Ia, a o le agaga ia o le fiafia, faatalofa atu ai i lenei itula o le taeao, i le mamalu ma le paia o si o tatou atunuu, ia aemaise lava nai a tatou paaga, mamalu o si o tatou atunuu o lo o mafuta mai atunuu eseese o le lalolagi. Good morning, malo le tauatai i lenei taeao. Malo, ia na, e i se taimi ona uiina atu lea tamaitai o Fresh i le tatou tala o le tau. A o le taimi nei, i mo lou silafia, o lo malosi mai lava timuga. Sa manaia lava le taeao, a o le taimi nei o lo o faalogo atu i luga o apa o pao mai o le taeao lava o le moe. Pe afai e timu loa le aso, ia o a mea la mafai ona fai i le timu? A, a Mary, e pe, a, le, Mary, a Fresh, e pei ona fai atu le pese lea a Mary, ta te le fai mai, a, te le tailo ia Mary po o toe lelei, a o le taimi nei, o te vaai atu ai i luga, pei o fai sina faaletonu a Mary i le mea la e i ai. A, ae. Le a le itu? O le pese, manaia le pese. Ia, ae ae o le soifuaga o Mary, ia, o la lava e okay foi le soifuaga, ia, e 50-50. O la e le o vevela e le o malulu. La la e keke i luga o le laina. La la e faailogalua, a, e faailogalua, a. E sao ai le tala a le faifeau foi lele, ou te fai atu ai, ou te faia le mea ou te faia, a, ae fai le mea lea ou te fai atu. Lona uiga e fai lava sina error o mea la e fai e le faifeau la. Ia, fai mai ʻoe faia mea, ai faifeau uma. Aoao, o isi vaega o tiakono isi. E i ai lava e i ai tagata, a, e i ai tagata e ese lava le mea la e fai. Ae sau loa lauga mai, ae ia vaai atu i lalo ae pei e ginoaʻe foi le ʻeuʻeu foi le tagata, a, ae tou fai mai, aua kou te faia le mea ou te faia, ae fai le mea la ou te fai atu ai. A, Fresh Murray, ia, ma, ma, malo lava soifua le tatou atunuu, a, ia, lea foi ua afaʻi mai foi i fanuga lelei, ia, a, tausia i o, manuia uma lo tatou atunuu i lenei taimi pei o taua, Ioe, a. talosia, a, ia maua lenei fresh morning, a, new day, a, viia ai le Atua, aua ne i galo sau Pe tasi lava lau upu faafetai i le Atua. Ia. A la ua silafia e le Alii lou loto. Ia ua aluesenoa lona alofa, tou te le aulia mai lenei taeao, e ui lava ina vaai atu i le malosi mai o matagi, ia, ae le leai se isi e mafai ona tetee atu, e pule lava le tamaloa ia, pule le Atua i ana foafoaga. A, ae pe a fai atu. Mami, ou te soso atu lava lau tala fai mai ua lava lava na o le tasi le upu. Le upu lea e tasi pe afai e tasi. Thank you. Faafetai, faafetai, faafetai. Oh, Miss Pati, thank you. Hip, hip, hey. Pau lava na o le upu e fai. Thank you. Thank you. Thank you, ua la silafia le alii lou loto la thank you. Ae le o le thank you muamua i lau, lau pele po o lau pagipopo po o lau a ea. Ia se tauga o ngā mea. No, io o outou na lea ua outou na lea ua oo i le tulaga. Oi matou. Outou ia le au single. Au single le tele. Vai, Thank vai, you, vai, honey, vai, sweetie. Ia matou ia ua, shh. Hey, hey, hey. O le hey o whanga matou te mini. Hey, hey ma le shh. Ae mami, ia, a, lava e atu, o le lenei aso, ia, o le aso lua, a, ia, a, o le ala atu atu oi, ia, aua foi faafofoga mai o tatou, aemaise a tatou le i Samoa, i le lea ua omai, le o sauni vaalele, le omai, le omai mai fafo, fia iloa le tala o le tau. Mo ki ngoa ka vai aku, e mea ake le ua oso ka vai e pe kau mai fatu ko mala e mo oki nei. Le fai fai a sika makake ke o ke oi ko fifi ke uki a fifi uki a fifi. Leai, o le tatou tala tau pe na la malosi ai tatou kamupani po o le faletalimalo agalelei a le Sky View Villas ia ma le latou tauveao venue taimi kimu ala nei ai uli mai tauveao venue. O ala faaopoopoina le mautū o le alofa. E pei lava le tutū foi le foi le Titanic. Le tutū foi le O le kopo uma i Rosila. E taofi mea. Kusa la Titanic o le vaa. Au i sa la kusa le vaa. Oi ai mau a kong ko la ura tau sepe mai. Ha. Ia, ae faatalofa atu ai i lenei taeao faletua ia Mele Lifau, ia aemaise le Pulega ma le Aufaigaluega malo galulue faifaimalie, ia ua fai lava sina lagolaua o le tau i lenei taeao. Tala o le tau mo vaega o Samoa faamauina le Ofisa o le Tau i le itula e afa le 5 i le taeao nei, aso Lua 30 Iulai 2019. Uiga o le tau o se vaega faatupulaia pe a ua mafa o le ea o lo o taoto nei i sasae o Samoa faatasi ai ma ao ma timuga. Fautuaga mo timuga mamafa faamalosia pea mo Samoa. Toe faafofoga mai, fautuaga mo timuga mamafa o lo o faamalosia pea mo Samoa. Fautuaga mo savili malolosi ua faaleaogaina nei. Lologa mo nofoaga tulata i matafaga ua faaleaogaina nei. Toe faafofoga mai, fautuaga mo savili malolosi ua faaleaogaina nei, ma lologa mo nofoaga tulata i matafaga ua faaleaogaina nei. Mo le aso i Upolu, vaega matuga atu i Sisifo, Falefa, Apia agai atu i Manono, e auaoa i nisi o taimi ma timo a tolu vavasolo ai. Mo vaega i Sasae, Saute i Sasae, Le vaai atu e fai sina faaletonu o le tatou tala tau faa-Samoa, ia faafofoga mai mo lona faa-Peretania. For Upolu District, North, Northwest, Falefa, Apia Manono, cloudy periods with isolated showers. East, Southwest, Aleipata, Safata, Siumu to Lefaga, scattered showers with heavy falls at times. Gusty winds with thunderstorms easing towards the evening. For Savai'i, East Northwest, Salelologa to Saleaula, cloudy periods with isolated showers. Northwest, Avao, South to Falealupo, cloudy with isolated showers mainly over highlands. And for south, Palauli, Lata to Neiafu, cloudy with scattered showers and heavy falls at times. Gusty winds with thunderstorms easing towards the evening. And for tomorrow, it says partly cloudy skies apart from brief light showers. And that's for the whole of Upolu and also Savai'i. Ia, o le tala lena a le tau pei ona tuuina mai e le Ofisa Vaai Tau, faamauina le agaga faafetai tatou Ofisa Vaai Tau, o le agaga faafetai ia lea ua sau ua faaleaogaina i fautuaga mo timuga mamafa aemaise o savili malolosi. Ae mo le taimi nei lauga ua makeke lava le isi. Tusa o le isi, o le le fiafia i faalogo kalakau ae vaai atu loa gaioiga mea faapea la laau. Molo. Tusa o matua faaipoipo lava ma le leitio ma le TV i le aso atoa, a pei lava ona fai atu, ai, matou talia aua mea lelei mea leaga. E le o ni mea leaga, o fofoga aumai ai mea tatau. Ia e pei ona faamatala le tau, ia e faapenana atu ai lava faapenana, faapena atu ai lava nei aso ma taeao, ia ma faasolosolo atu ai i lagi lelei. Ia. Pau mea te fiafia ai ona mea ua faaleaogaina nisi foi o aemaise lava e mea o lologa ma a ma isi tulaga pena ia a o le timu lava ia ia toatele latou e fiafia i ituaiga tau le timu ia e tau faamama ai foi le vela latou a e pei foi ona faaalia foi e nisi aemaise lava vaega malaga mai fafo a le o le aumai latou o la e vela ia aumai latou ia o aumai foi le pei ia o le sala mai latou foi le la e malu a la e maliliu Aumai latou nei, ka fetaui ma ni vela, pena e le fiafia ai latou, e manaia o mai e. Tele mo whangai e o whaalunga e kore nei. E vai e ke whakaio. Kai lea. E kai lea, o le mafanafana tatou e e kai o iai. E ora hunga ka vinga le e fisa i vela ka ma. Ia. Yo. E sa sa Vai. Se ki ngā o e kura pio kua le vinga ko e ro. Manga o e la ura ia mo se pi. Sa piri oe, sa piri oe, sa piri oe, sa piri oe. Kua le malolo o le vinga la ngol pai mai ia ia mo vele pira ia. Ia mea tatou ia. E tausi ai. Tini po o me fai ai. Se pipii lava i ai manu e le i pipii. Na taunuu a malo le aiga mai fafo pipii loa i ai. Pipii ia manu e le i fai mai le ka. You have insufficient funds. Ia, ana tulaga nei tatou tautau ia mo le tatou atunuu i Samoa. Ia, Sai lava i le Sky View Villas, tatou faletalimalo. E le o se tala e tau faamalie atu ai lea o le toai manaia faletalimalo le Sky View Villas i nai Tiapati. Asiasi ane i le latou Facebook page, aemaise o le latou nofoaga le pei ona mataua e ko se manaia mo faatasiga, so se faatasiga a aiga o ulugalii, ia ulugalii ua tau leaga e mafai ona toe faaleleia i ina le tau veni. The Wow Venue. Lona uiga, o le nofoaga e faalelei ai uma ai mea ua masofasofa, ua malepelepe, ua faaletonu, ua a ma mea uma na. Na sao la le o faapea o le o le o sisi upu o le wow, o le mea foi le foi le wow le pe sau ai le vai totonu le mea le vai. Le sau ai le vai. Le le fesootaiga o le vai na agai i le olaga. O le tulaga foi le mauga, mauga foi lele e puna mai ai le vai. The wow venue, pe se mea e puna mai ai le vai. Ae manaia la le faatoa maua, le faatoa malamalama sao The wow, tusa o le mea e manuia uma ai ia faamoemoe o le a fai ai, aemaise lava foi poga. Yes sir. Po, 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 tamaitai le ona le the wow venue, a, ae au tilotilo, tilotilo, e pulumuna e toe fia faapipo, a, tilotilo. Ia ma o le tusa au tau taimi nei. E. Moe, moe toatasi. E le lea. Ia a foi foi ia oe. E manaia le moe toatasi. Ka koe ai, ka koe ai. Ka koe a. Oi ia pepele o la. A se nei, la ka ka sa pese ia e tau vai foi tatou a Oi. Talo talo. Talo talo ne tatou pa kalofa. E se mafuta mai lua. Oi, na upu pali. Hi, hi na upu. Good morning. How are you and your alua and your yafu? Tasia ia o tasia ia foi a o okay atu tatou live i luga o le tatou YouTube ia live ai i luga o le tatou a pena whailangi le website pena foi le simple way app ia o le te atu ia o le malosi lava manaia le alu o le tatou live. Matua foi nei Samoa a timu ia ka faaletonu foi le tatou internet i kau slow a ia taimi nei ia ma atu le okay ia tatou a a matua e se tatou taimi a mai ia Se se, o isi la o lo o fai ai malologa ia. Ia ae la tau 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 foi mai ia Tau tau oe. Talofa atu te matai Maori ne tatou company pisinisi na e manatua e ma na e so atu ai ma tatou whātanga o tatou isu me sa tupu le pō pō i ma ni aso ia mea news. A te nei te lava ka tupu se mai le au whai pese nei ia fe fe ia ia tūna o o fe so ia la tu so le te fe la kuma o la lava e e luma lava le mai send me the bill. Me ai mita o la ka. Se se foi mai la o ka. Send me the bill. Be the pillow that you dream on. Don't you know that I'm still there for you? Send me the pillow that you dream on. So darling, I can dream on it too. Each night while I'm sleeping, oh so lonely. I'll share my love and dreams and wonders with you. I've waited so long for you to ride me, but just a memory's all that's left for me. Send me the pillow that you dream on. Don't you know that I'm still here for you? Send me the pillow that you dream on. So darling, I can dream on it too. Te Lau pele o te mana'o ia Se i aumai le alofa o te misi ai Lau pele o lava o te misi ai Taimi uma o te moe toatasi Ai le mafai na galo oe lau mai Taimi uma. Don't you know that I still care for you? Ia, o le fiti matofia ma le mesena le susuga ia Derek Ieru, ia, po le alo foi le susuga ia Ieru, ia ma le pese pei o le faafofoga. Tiffany, ia na tatou atu ia le tatou tala taaloga, i fuafuaga o i ai. Ia manatua ia faatalofa atu mai tai maro i faatalofa i lai ma tau foi tatou kamupani sina o lo o lagolago malosi tatou tala taaloga malo faamolemole. Ia, a o le faatalofa atu i toga nei Iulai e muamua ona momoli le agaga o le faafetai i tatou Pivas Boutique i ina i Togaafua ia ma Taufusi. Ia, mo solar e so se faatitiga, so se faamoemoega a lou aiga, asiasi ane i ai le vaega tonu lava lena e i ai tatou kamupani vaalele o le Inter Island. I vaitaimi ia, na ua faaaogaina e tatou Pivas Boutique, ia le faletua ia Maria, faatalofa atu ai i lenei taeao, malo le galulue. Ia, faatalofa atu i lau susuga, ia, July i lenei taeao, a mai. Ia, ou te iloa la Papa Aveloa, ia, i le tatou polokalame foi e pei ona faatoa amatalia lenei taeao, lagolago malosi ai le tatou kamupani a le Pivas Boutique. Ia, se i e sausaunoa ia e tusa o ni otootoga foi tatou tala i taaloga ma faafofoga a le atunuu. Ia, e toe faatalofa atu i le maleifua mai faalogo lelei i lenei taeao, ia, le taeao lenei o le Aso Lua, le aso 30 o le masina o Iulai 2019. Ia, e tusa ma le lenei taaloga sa mafai ona tuufaatasia i le faaiuga o le vaiaso, aua lava le faafofoga mai. E ui o lo o le tau le atu matau ai, ae le tua ai le lagolago a le atunuu i le agai molimauina taumafaiga a le Manu Samoa i lona taaloga o le PNC po o le Pacific Nations Cup sa faatinoina i lona laufanua i le malae taalo i le Afiafa lea sa feiloai ai ma le malosi a le Ekalesia i Tonga. Na vaaia malosi a lona Tonga i minute amata o le taaloga ina ua ta malologa Tonga e 10, Manu Samoa e na o le 3 o latou ai. Peitai ua faaiu o le taaloga sa matauina ai le osofai malosi o le au o le atunuu, ma maua ai latou sikoa e 3, ma manumalo ai ina ua maea le taaloga i le 29 i le 17 o le au o Tonga. O le po lea na tuuina atu ai le au o le atunuu i le Malo o Fiti, mo le faaauauina ai ona tapenaga mo lana taaloga muamua o le PNC, lea o le a feiloai ai ma le malosi a Amerika i totonu o lona fanua o Fiti. E le tatou tala, e ui le malosi o lana Fiti na latou faatautoina ai i le maui o Black Sina i se taimi e mamao atu, peitai na liloa i le au matapipii mai Iapani ina ua maua ai Fiti i ai e 34 i le 21. Niu Sila, ia i le tusi o le WPC na Oceania Championship, ia na maea atu ia Kamusaga 10, ia ma faapena ona toe au faatasi ni faamasino, ia ma toe tuuina atu ia manumalo i lalo o le atunuu ia ia Jacob Player, ia lea ua avea malitua ia le ata o Samoa nei, ia aemaise foi ia le atunuu o Ausetalia. Ia o nisi na tatou tala i taaloga ua mafai ona tuufaatasia, ia ma auina atu, ia ona o le fesoasoani mai o le tatou kamupani, aemaise ia o le faafofoga mai o le tatou atunuu, ia lenei foi ia vaega o le taeao, ia taeao nei o le Aso Lua, ia le taimi nei, ma ia le taimi nei ma ia le, ia faasoifua ia. Ia, faafetai Ulai, faafetai mo le tatou matala matagofie o taaloga, ia e pei ona faafofoga ai si o tatou atunuu, te iloa la toe maua se faaopoopoga i le taimi lau foi faapenei la atoa taeao, ae ia manuia tele lava fuafuaga o lo o feagai ai mo Atuaga nei, ia, alofa atu, faasoifua ia. Ia, na faafofoga le tatou atunuu, ia, i nisi o tala o taaloga, ia, o totoga o tala i taaloga e pei ona fofogaina i le tuaga nei a Iulai Gale. Ia, o se tasi o sui o le tatou alaata po o le alaleo foi a le Lopei. Ia, e pei ona lagolago malosi ai le tatou fale ofu na, pei ona fai atu. E lasi lau vaai i le matagofie so o se ituaiga ofu, ofu tino, muumuu, aloa, ia o puletasi, matagofie, o dress, e mafai ona e maua mai i ina i le Beaver's Boutique i ina i Toafuafua, ia ma Taufusi, ia e pei ona o Saleofi. Saleofi ma Saleofi. Ia e te maua uma i luga o le latou Facebook page, Beaver's Boutique, ia faamaumauga uma ma faamatalaga ia o le tele o le auaunaga lea foi fale ofu faatoa tau amata le latou tautua. Malo, malo, ia, nisi manaia tala taaloga faamolemole le susuga ia Iulai, ia na mai uma o tatou taaloga uma ia, ua sina mea le sa le maua atu i taaloga nei, taaloga a Fiti ma Iapani, pena foi USA ma na matua fai USA i isi aoga ma galo isi aoga fai USA. O le kua galo te Galo foi ia te au. Ia, e ua galo te taimi nei, ia, avatu mai te malo, ia, faatalofa atu i le tatou kamupani pisinisi, ia, malo lava le galulue i le tatou kamupani pisinisi, mo le foi faafetai i le tou lagolagoina foi o tatou taeao manuia ma Lopei, ia manuia la outou faiva i lenei aso. Ia, nei taeao, ia, e fiafia lava e faatalofa atu nei i tatou pisinisi ma kamupani, pei la ua mafai atu ana le seanoa le agalelei nei e tatou kamupani nei e le mafai ona tatou fesagai faapea i le tele o taeao ma afiafi. Faatalofa atu ia le afioga ia Masoe ma le tatou Ahu Group, le susuga ia Mavasa, ia le tamaitai ia Miri, ia le tatou kamupani malosi e pei ona lagolago malosi ia tatou tala mai Samoa i lea aso ma le aso. Aua ana i ai lagolago mai le Ahu Group, e le mafai ona e faafofoga i nisi o vaega o lo o faapea ona tutupu i totonu o si o tatou atunuu i lea taimi ma lea taimi o le aso. Ia, mo so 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 se auaunaga tau vailaau, a ko chemical tali mo oe, mo so se auaunaga tau faalelei o lou sa, so o se ituaiga taavale o pasi o loli, e mafai e le Ako Motor Mechanic ona tali mo ou mafatiaga i se tau talafeagai mo oe i so o se taimi. Ia, aemaise ia o le Malay Restaurant, ia, i le matagofie malu taeao, meaai o le uli, ia, aemaise o taumafataga le afiafi, i te maua ma le Malay Restaurant i ina i Savalalo. Asiasi alii ai, manuia ia tiute faiva o lenei aso tatou Aku. Faatalofa atu le afioga ia Mulipola Anarosi Mulioo, ia o le Pulega ma le Galuega a le tatou Kamupani Malosi a le Fexco Samoa Limited. O le auaunaga sili lea ona vave saogalemu toe faatuatuaina mo oe i tupe faamomoli ma tupe faaliliu e te maua uma ia ma faamalieina lou finagalo i le auaunaga a le Fexco po o le Western Union pei ona iloa i le lalolagi. Ia, e pei ona fai atu manatua a tatou Tulafono masani, ia tutusa lou suafa o lo o lafo mai lau seleni ma lou suafa o lo o i totonu o lou ID. A, lelei lava ona e faailoa ia i latou o lo o tuuina mai ai so o se seleni, ia, aemaise foi o tupe faaliliu, aua e manaomia foi le ID i taimi lea, faaliliu ai lau seleni. Manuia lenei aso i tiute ma faiva, ia, i le tatou Pulega ma le Aufaigaluega a le Fexco, ia, i so o sona lālā, ia, i inei i Samoa faapea ma Savaii, i Upolu ma Savaii. MS Rental, le Susuga ia Alovao, Pulega ma le Aufaigaluega, ia, manuia tiute ma faiva lenei aso e ala i le tatou auaunaga taavale totogi, anagata, taugofie, te maua le MS Rental, ia le latou faleaiga faamanuia loto mo soosoo saumalo asiasi mai fafo, ia asiasi ane ma e faataitai ai tofo i le lasi o lau vaai i taumafa manaia a le tatou faleaiga na le MS Rental i ina i le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo. Manuia nei aso i fuafuaga ia le Pulega ma lau aufaigaluega. Cafe La Turano, faletua ia Lucia Leota, aemaise o le Pulega ma lau aufaigaluega, lau fofoga fiafia, so o se taimi e faafeiloai oe, e muliai foi e taumafa, ia ae, ae te maonafua i lau fofoga fiafia, o le faletua ia Lucia aemaise o le Pulega ma lau aufaigaluega. Ia i le tele ma le anoanoai o taumafa e te filifili mai ai, ae ua tafatonu lava le Fexco i ngā taufusi, o lo o i ai le tatou faleaiga lea o le Cafe La Turano. Ae manatua, ua tele tagata e aoga i ai tatou vaifiu, aua ne i galo ona ave sau vaifiu, ia mo so o se faaletonu o lo o e faalogoina i lou tino e le o atoatoa. Kamupani a le Wilex, susuga ia Nathan Wilson, afioga ia Tagaloa faapea le faletua ia Carol, Pulega ma le aufaigaluega a le tatou Wilex, faamalo le galulue, ia, e pei lava ona pesepese atu pea le tatou kokoloa, o le matuai ese foi lava le le o le oloa, ia aemaise lava mo nai au malo mai fafo. Fai i ai vaai, e ese lava sukalaki faamai tagata la e masani na tou tausami. Ai, sukalaki nei e fai mai le koko Samoa organic, a, e leai se ma'i e te maua ai, ae faafiafiaina lou loto i le tofo matagofie o le koko loa chocolate, a, fai mai lava i le koko Samoa. Ia e le gata i lea o le tatou nonu juice ma le tele ma le anoanoai o oloa, ia e te filifili mai i ina i le tatou Wilex, ia i ina i le lata, faatoa tonu lava ma le lotoa ia a le Ekalesia ua mau i Ieova, ia e alu agai i tua le auala. A, ia asiasi ane i ai, po o le latou Facebook page, ia e mafai ona e maua ai so o se faamatalaga e uiga i auaunaga a le Kokoloa po o le Wilex. Sau ai le tatou Sam, simply the best. Faatalofa le Afioga ia Tofilau, ia aemaise le Pulega ma lau aufaigaluega, malo na galulue i lenei taeao louloua, ia ae le o tuua ia outou sagisagi e tautuaina le atunuu e ala i so o se ituaiga oloa, ia e pei ona silafia. Aua ne i galo, faapitoa le Aso Sa Tamā na ua faaaluina tele a vaega tau electronics pei ona suina atu ia i le ta, i nisi o tatou banner ads ngā le SAP o lo ua faavagavaga ia vaega nei aua lava ia meaalofa a le tinā ma le fanau ia i tama o le aiga. O le vaiaso lea o le Aso Sa e faailogaina ai lo latou aso faapitoa. Aua ne i galo, asiasi ane i so o se lala o le SAP ia i Upolu ma Savaii, Tutuila ma Niu Sila e te maofa ai i le tele ma le anoanoai o oloa e tatau pau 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 lava mo oe ma lou aiga. Moatoga Complex, Ia, le alo i Tagomoa Sufali, aemaise le Pulega ma le Aufaigaluega, good morning, malo le galulue lenei taeao, ia, i le tatou faletalimalo, faamanuia loto, potu anagata, ia, aemaise o taavale totogi, ia, aemaise, ia, faatau se meaalofa mo tama e ala i sana booster, po o sana sofa, o le itu o tau meaafale i nai moatoga anagata, ia, e oo atu lava i le silia ma le 50 tausaga o aoga pe 100 foi, ia, e uma mai lea aoga tupulaga ma lea aoga tupulaga e le E le uma lava ia le le anagatā o meaafale a le Moatoga Complex. Tatou Pulega Tagata Tafao mai mua mai fafo, ia faatalofa i le Afioga i le Ofisa Sili, Faamatuainu aemaise o Sua Heze, ia Pulega ma le Aufaigaluega malo le galulue, ia aua lava le lagalaga o itu lelei ina ia avatu pea ia le igoa lelei o Samoa i mata e fia miliona o le lalolagi o lo o taufai a o latou fia iloa Po o fea tonu a e tu ai Samoa i le faafanua. A taua tele la le galuega a le Samoa Tourism Authority ina ia taumafai e faailoa ia Samoa i le lalolagi atoa, ia aemaise o le galulue faatasi ia o le atunuu e ala i polokalame faalauiloa a le Ofisa o Turisi. Malo le galulue, manuia lenei aso. Skyview Villas, ia, na e pei ona fai atu lagolago le tatou tala o le tau i lea aso ma lea aso, ma le The Well Venue. Manuia tele a lenei aso i le faletua ia Melanie Fong, aemaise o le Pulega ma le Aufaigaluega e ala i le auaunaga a le faletalimalo faamanuia loto ia ma le The Well Venue. Tatou Faalapotopotoga Malosiaga Tau Eletise, good morning i lau Afioga ia i le Ofisa Sili Tologata ia aemaise ia o le Pulega ma le Aufaigaluega Tamaitai ia Moe, malo le galulue, malo le tautua atunuu, e le faigofie la outou pitolaau peitai ia o lea ua silamio le atunuu i la outou tautua taimi o taaloga ia aemaise o lea e faagasolo. Ia o le taimi foi nei o lea ua tele ina 24 itula ia vaega a le EPC i luga o le alatele ina ia mautinoa o lo o lelei uaea eletise poumoli ma vaega faapena, malo le tautua, ia, matavela i le atunuu. Ia, ma le tele ma le anoanoai o tatou Matagaluega a le Malo, Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga, ia, i le uunaia foi o le latou pitolaau puipuia o tatou oa faalenatura, ia tatou galulue faatasi ina ia maua se ai, ia, o le taumafaiga, ia, a le tatou Matagaluega o Punaoa Faalenatura, aemaise lava le manumea. Aua ke vaai loa i le manumea e gofo ma kape, ia, a o lea o lo o taumafai e toe faaolaola mai lenei manu taua, ia, e i ai lona uiga, ia, i le avatuga foi o tala e uiga iā Samoa, ia, le manumea, ia, e tau atu ai foi Samoa i mataifia o le lalolagi. Ia, o nisi na o tatou pisinisi ma kamupani, Mister Gago, ia, o taumafai e faamalaulau atu, ia, aua lava le faafofogaaga a le atunuu, faafetai tele i la outou lagolago malosi i tatou polokalame fai i lea aso ma lea aso. Malo, faafetai lava Mari, ia, le tatou atu tai, se tatou pese lea, o le pese lea e toe faamanatu e tatou afaina atu faauu, ia, ata, si ata mai smile for my smile, le pai le Pacific Love Band for my smile, manatua le smile, eh? Ata, ata, ata mai, oi mai, ia. Ata pea. Ata, Aemaise a latou e fai latou nifo auro, e se fiafia ata. Ua lava na smile, o smile. E o le laugh nga. Laugh. Oi, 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 smile. You're laughing. Laughing ah. I kusa na mea pe manaia foi laughing. Laughing out loud. E faapea la oe na e tau i ngai missing so. Leai, ata pe. Ata pe, ata ai faapea. E mai tama na pungi. Ai, manaia pungi langa e a misi lama, misi lama ia. Misi latou ia e e ke mo ke pa so tiri tu ai ai. Ua e excited a e galo ia au na saviligia finagalo i luga tonu. E ke aka tua ua le sa pe a me nusu to sa ta lona ma a le la e Mai la e alu reaction pe a koe vaai. Ia wa ai ai ata la le ata foi mai. Ia ta fai foi le. E la kam. Ia e ia e sili atu tangi na i lo le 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 faapea. Pe la mix. A manatua tatou ia a nisi mea e pole fua a ia o me ia e tau tau mo fie to e faapii foi le ni fa a mo te ni faapii ia. Tau ona fai a. Ko ngā fesili aku i se isi ua ua ni. Tau ona fai ia wa e manaia foi vaai ia wa o pole ale ko sa o ia ia wa ia ia o ia lagona pole ale au lei fea o le teine au lei o le tama ia po ai foi se isi. Ae ata mai loa ae e e le e leai luma a. Kua kua pau e ngā point o tātou o te Ia a ia ta ilo ia ia outou ia po ngā fiafia outou ia a whai a o e to uru me ia. Ke a pa so se me whai e fix ai ka. A wai kua whai a ia ia me o kai. Me la ka o le cheating. No, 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 o le mea ia. You're cheating. Ia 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 mālie vaai me outou. Mo tou vaai, o le faaeteete mo tou silasila mai. Ia o le mafai lava tautala e pe, you know, e poko e kava. Mai leai, isi ai fai faalelei ia na. A se lava wa wa le fale na wa a na wa wa le fale ko ia o ka lai se la ia ai a ka solo ai ai a lo wa ia tau fai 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 ma mea na a a tau nei ka ka a ta ta isu a o ka tu ma to ni wa minute le tula e iva a isu ni aso fresh. Mr. Gaga le isi muamua e tatalanoa i le mea lea ua faalealea faasolitulafono i le vaa oloa uiga lea a nisi o le Malo lea o Iran. Ia, Fua e lua a Samoa. O le mea o le itu e sili ona leaga ai, o vaa nei, o vaa oloa nei ua lea latou te carry ina le oo atu i le 30 ma ona tupu afe kalone suauu i le aso. Ae ua o e taumafai e faaaoga fua Samoa ina ia mafai ona sopoia ai borders o Pakistan ma isi vaega na. A lea ua fai mai o isi vaa oloa e lua na na ave isi container oloa na vave suia ia igoa a ae o lo o o la e lealea i luga le fua e fua e lua o tagavai i Samoa tusa o faaaoga faasolitulafono ina ia mafai ona sopoia atu ai ia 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 borders foi po o tuaoi o isi mo o isi atunuu ia e faasa mai ai vaa ia i Iran. A. Why Samoa? Why Samoa? Ka Samoa ia o la e mama, o la e mama le igoa Samoa i le vaai mai e isi Malo. O la e leai ni ni vaega e faapea o le faasaina ai. Manatua la Malo tetele ia Iran ma isi Malo tetele ia. Ia e i ai faaiteitega o isi Malo ia o lea e i ai le latou va foi lele. Ia ae peitai o le o le mea lena o lea e maua mai i tatou tala, felauai ai nei ia ia cargo po o faamomoli nei, ia a ua faalealea ai lava le fua talofa ia Samoa, ua faaaogasese ai le lana tagavai e manumanu i ai e nei tagata le alofa ma kaufaavalea. A taua le mea lea o le kaufaavalea, a. Mea lea e le toe foi sona faalealea solo solo tatou fua. Ma ko Niu Sila ona fai taaloga feleliki a faalealea solo tatou fua o Tonga. Masalo se isi vai taimi o Tonga na faaaoga foi e atunuu na a ma ko fua la e tilotilo mai la a ia ua mai faaaoga tatou fua. E masalo e masalo se isi ai sa sau i Samoa toe se fua a Niu Sila foi po Australia a. Ia aua e manatua e le iloa po o lau faatau i isi atunuu na. A. Ia o le ala lea ona fai ai ona faigofie ona maua. Ia ae se i fai foi se atunuu, ae fai lava le atunuu pele. Ia ua faaaoga e mafai ai ona oo atu. Ia o ai ka iloa po o le smuggle foi ma nisi mea o faga mea faapena. A, o le vaega lena e fai faamanatu foi. Ia ma tatou talatalanoa ai foi i lenei taeao, ia i le faaaogasese o tagavai o le atunuu e nei tagata talosia ia ae goto ifo i se vaa. Faafetai o o gasami tetele. Faafetai o na foi o Iran, e agai foi o Chinese, ah, Chinese fe fe foi se faiga foi o Saina. Ah, iloa po o faaaoga faaaoga foi. Ia, le tatou issue na Mari, ah, le tatou issue nei. Le tatou issue o le o le vaega lea ou te foi. Ka kilokilo ka ona faanoanoa i luga o mea ua oo ai le malamalama o tagata i measina ia aemaise lava foi mea o malofie po o le malu a le tamaitai Samoa. Ia, o lau vaai atu o le isi maitaiga lea ua ta malu i lima, ta le masini, a o le isi maitai ua ta le malu i ua. Ke lo e ka le iloa se vaai atu lava i felafolafoaiga a tagata ia ma tala la e lafo i ai. Ia, o ai Samoa a le igoigo, ia ma faanoanoa i ai ua faatasina measina a le atunuu. Ia le fai faapea ua toeitiiti sau se isi ua ta aemaise sogai miki i lona ulu se i tulou. Ia le mea lea la a oo ai nei i a o tagata foi lea e tapea, ua mua ona manao le tupe, ae le se i fai sa fautuaga i nei tagata, ia po o nei foi fafine a Samoa e pei mai omai mai fafo. Lea ua fai lava lea tulaga o le tatao malu se i vaeane le faafofogaaga a le atunuu i lima, i ogalima. Ia, aemaise o le isi maitai o le ua atoa. Ae po o ai silafia i ai. Ia, o le tulaga, ia, ia, o le isi manatua, ia, e pei foi ona i ai foi le fafafine lea na alu ta lana ta lana malu. Na foi le teine lea na alu ta lana pe a lana ta. Ia, o nei mea uma, ia, lea ua sopoia uma nei mea na sa le tatou atunuu. Ia, le foi la ua oo i lima, ua oo foi fatafata. Ia, a, masalo, ia, o le a, le isi mea mafai ona fai, a pe se Tulafono malu. Ia, masalo e tatau ona faatulafono le mea lea. Afai e ta sau malu i ou lima, e tatau ona faasala oe i se falepuipui po o le faletupe, po o le fatafata foi. Ae nisi Tulafono e i ai malu. O le mea la lena e pule lava le tagata ia i le mea la e fai i taimi nei. Seiloa lea o le a fai le Tulafono. Te manao e fai le Tulafono, e lau le fai. Te matua aumai lava le asi 883 foi le matua asi. Leai, o mea e talatalanoa i lenei taeao, ou te iloa, ia e e e e toatele lava na e na e agree ai i le mea lea e fai atu ai, a. E faamolemole se isi o ngā la fuafua e alu foi ngai ia ia ka se isi aga mea faapena i luga patua, faamolemole o mamanu e mamala. O lo ka alu e tatalo se kufuga tatau fai faamalaia. O le mea la lea la fai Murray, fresh, o lea la ua alu ua manatua na ua taga uma na mea, a, le la ua alu e taga o mea iloa o lau tatau, na o mea iloa. Na vae lava ma luga o i ua lava a lena. Le isi mea la tae fua isi mea le iloa. Ua lea ua lea ua ua kama uma ua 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 pule a tatou. Na le ola pe a muku e muku au. Mai, ia o lena ua uma atu se pitolaau, ia ona fai foi se O faalava o koko. Faalava, faalava ma ma Mele e kimu loa le vave gagau o lo koko se. Ioe, le mamalu o le atunuu, ia e E nofo foi a e olo i tulaga o polokalame faataatia foi i lenei aso, ia o le agaga ia maua pea se tatou feiloaiga i lea taeao ma lea taeao, aemaise o le agaga o le faafetai i nai a tatou pisinisi ma kamupani ia e pei ona lagolago malosi ia i le tatou polokalame. Toe faamalo atu ai, faatalofa atu ai i paaga ia aemaise o le mamalu o le atunuu o lo o mafuta mai. Faatalofa atu ai ia i le uso ia Aga Fuga o lo o mafuta mai Sini Ausetalia, faamanuia le Atua. Ia, vaai lou vaai e faaletonu aua ne i e minoi i le aso nei. Ma le faalogologo mai i pese o le tatou Loa Bay, ia, ma fika i ai, ia, i lenei aso ia fuafuaga. Ia, aemaise o paaga uma lava o lo o faafogafoga mai so o se atunuu o le lalolagi, faamanuia le Atua ia lenei taeao. Tatou toe feiloai e le o toe mamao foi le lima ia aua te ita. Ia, maua ai le tele o tatou news i le afiafi a nanei. Ae mo le taimi nei, manuia au faasausauga, manuia tiute o lenei aso. Take it easy, take care, we love you, fa soifua. Mwah. Hey, lava e lagona. Suka e te hona.